Swrapchani LOBMUNG no sungsirai Kobui Hamya Kaitor ini Tongthokma Kaitor ini pidul marok phiya mulai kaham ini menusina belas pidul karena ikol kafa lagi na hamani apa hanya hai sing sang zorawo Khristo tu sing tiniwo nukung kaisa komoria zat neng tiniwo sing osung sani kicing abo salsa yakari thangnai komori thangnai siapa Khristo tu manmani a kicing Khristo tu manmani a takuk abo komoria zat Amen. Hamya apa neng sono komoria zat osung sara tongfrubo sing baksa tanca thimani yakrubo tanca abo hai kicing neng sono tiniwo Khristo tu jangan nukung kaisa ke malai di mana bagaimana Hamya apa ozor ini elemen kaum senang sentiara senang friendly nih kan sih ya para sini bekha wansukma bebakno sini ya para Lord nih kan ya para friendly nih sini Holy Spirit Jisu nih bekha bermain dengan memberi ya Amen Amen. Amen. sing orang nugo borok Hamya nih Kobui tongya bo hamzazak bosum so gunang rok bai Hamya eba bunya Hamya samerok bai achuya Amen Amen. Pertama saya tong borok Hamya ni Kobui borok Hamya ni Kobui tong ya bu hamzazak Haleluya Haleluya. sing borok Hamya mana ozagao osing sani kabang ma tomung sitra tongnai ba sikok dagai awa hai boroni kok no khanamani okong no singoro saitik ja sing bufuru kai tin makol kahamun Jisu samong kaham kalaimuna sing bu khabai pido khalai Yes. ya di ba Yes. jesukol nang sing saro samong kaham khalai di kai tin makol kaham ungi manja bufuru kai tin makol kahamun Jisu ni bagina bigran kha awna gosina nang mai Haleluya. Jisunin bagina buzakha awna gosina nang mai Jisunin bagina thi kosok likha nini sup na kazakha Yes. awna jeprusen bukhabai puito khlayo awna goshiwo kaitin mokol kahamgu Amen. abon bagina kaham osung saro chotto borono tiniwo kathang abon bai tiniwo kaham Yes. khiba a molbrumni ni bagai a kahamo te molbrumni bagai a muthangzakmu abo Jisu Khristo ni bisintisi Yes. Haleluya. abon bagara sa borok Hamya ni Kobui tongja bo hamzazakun Yes. Jadi tiniwo kabang kuk borok no kaitiro tongu hewa kaitiro tongmani yakulpan tiniwo osungsani a phirungmung bai ba osungsani motivational ni kabang ma abono tuye kaisa nijini life no abo ba ke nijini life no tebo develop khlaina nayo phiya ba osungsaro je phirungmani abono no Swrapchani ba ke benefit dinai Yes. Theo of Kaitor je LOBMUNG je phirungjak mani Bible je phirungjak mani a kogo sing je phiya prishawo apu molbrumni bagi sini benefit Amen. ka abon bagin oro sawo je osungsani kabang ma borok Hamya ni Kobui asungsani borok kabang ma sungsaro kabang ma kaise borok mo hai khlainani mo hai engnan nango kabang ma sungsaro tam phirungjak ba nono nasnai ro no nono joli nai no nungbo ko kokta sa sungsani phirungmung ko ba hai edi ba Yes. bonono bu khabli ne wala keble ko kokta sa di sungsani phirungmung pho chiri Jisu tam sa nini kena ari no hamjo Haleluya. nono nasnai nono musnai no hamare didi tebi ni bagi suri sani ni sau Yes. ko sungsani phirungma bai o Jisu ni phirungma onek phelayo horbe sal abun bagino sungsani phirungmang kai bonono bukhable nung bono bu bonung ba wala keble bo kokta sa ko bicaldi ke sini Jisu tamsa je borok no Hamya nai je borok no joli nai no koroma Hamya sanai bono hamja Amen. haleluya abun bagino o Bible ni kok ti tongnai borok bo hamja sa kini sau Haleluya.
Hallelujah. Grasawo bo sumjo gonang rok bai himya eba boina hamya sanai rok bai asugya. Jebro o je kaito dagibani jebro o kaito ni kok elemoni kogo jebro tongo bokun dino sumjo gonang rok bai tongya. Asumjo gonang rok bai baksa asugya. O soite kaito ni kogo yakpi senai obo hai boro bokun dino akbang musingsani nangya kokno kok salaimani asuk lagi. Gov lemon asing seni kok nangya kokno asa ko bo asing no musungla tangi male bo akai tini kok si botong jago. Haleluya. Or tamsa tamaki subrayong ni raida bai si tok jago te horsal subrayong ni kerono kai sumbu wan sugo. Amen. Je boro a boro khamera bai tongya bo bin thane o bini character bai bini tong bo ma hai male bo osungsani anang ya koko osungsani asrapsa tongthogo asungsani kama tongthogungo bo asrapsa tongthogungo bo ajago khatungya bini khatung mam Kaitor se bo salbrum horsal samni kongno wansu kaitini kok ele boni kongno meditate khayo ni saw. Yes. Hallelujah. Jebro horsal kaitini kongno meditate khlainai kaitini kongno wansuk nai bini thanigo tamu nukjak jeng orowo dinna boro naike bitab srai nugo tam saro bo teirukungo kaijak bufang hai bo bini joro buthai thayo te bini bulai ro kormo saya bini samuk angmaro sasabayo. Amen. Jeng saimano jefru teirukung ganawo bufang kaijak bulai krang jiji kun dino bini bulai hosumo somo ba hoi thangya krang sawi dong. Tei kanani bu phangnau sing kun dino hoisanang nungya. Krang jiji ai kino abu phangnau nungma ba no khas nang thang abu bulai nungman. Ni je boro horsa kai tini kokno wan sunai o elemani kokno wan suya prisenai boni life bo ama hai. Hallelujah. Mane bini life o je tirukung gan bu phang kaisa khai mane no tei kana bini te kuno kaisa ram parawi thanani bulai hosawi thanan bong bukiriya benen angbo kaitini kogo tongo ba kaitini kogna meditate khlaibo mane na tamo nano katal tebo khlai to tebo phandiwi tongo ba nano tebo katal ki ya prisero abon bagen oro obono sawo kaitini kogno horsal wan suknai borok bo bini langmo tirukung kana bu phang kaisa khaitin chaw. Amen. Bini jorabo buthai thayo. Yes. Hallelujah. Jefru jeng akai tini kokno meditate khlayo kai tini kono wan sugo horsal sini life o jesik chikon sam phone khlai di au bebak sawi kham. Amen. Jeng je lamo ya prisho ba je samgoi ya prisho ba je samung khlayo a samung sawi thang mistaya. Hallelujah. Abon bagino naidi oro tam sajagi to je borok kaitini kom horsal wan suknai boni life of the blessing te oba hake bini lango jorawo a hamari bi ni sokai kunsa. Abon bagi jing srai thai jing kabang jorawo borong ithanu tam nukjak sungsani komno meditate khlai sungsani komno wan sugo ani life tam khlainai ang tam sanai tam nungnai ani bo tam no bor nang phaino kabang mati abno ti mang wan sugo ani mo ha problem ni tong kham pheba oro tam sa jing jesno sungsani komno wan sugo jesno a sungsani musuman wan sugo hinta nango asno tam mong na himale buphang bulai jefru hoisrawi hoi mane bulai kina hoi thangma hai kaitini ko chin khani wo akong no khanawi akong no wan sugia akong no horsal wan sugi tong ya ki tam mai mule chin khani dukho phane wana mo phane mom phane. Hallelujah. Abun bagen oro akong no sai tong go je boro kaitini kong no horsal wan sugnai bai bini kong no. Yes. Bini life o te bial bini life o te problem zingjal wana mo nukjagya
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sing wan su gun nai sing tamu kai tini ko go sing kuplung salbrum brum Yes. Yes. sing tamu kai tini ko go ek mas tamu kai tini ko go kere Bible lu kere mung so len nen kere tini lai tamu ni thanai lai kina oro pore ni thanai sing jefruo kai tini ko go kere fruo sing tam tongman sing wan su mo si tam tam juda juda he di ba sing sani tongthokmu sing sani abo sailap kere kabang mo tongo wan su mu phiya ba Yes. tang yo ba he wan su mu phai mala kai tini ko kere ni ba be Hmm. jesu nung sing sani kong no wan su go asu ni tene tam phanyai hane mu phanyai wan mu phanyai bukhaban mu phanyai Hmm. ma kiri mu phanyai Yes. he jesu no kai tini kong no wan su go asu no khak sang mu tongthokmu khasrang mu phanyai Amen. Amen. amen Amen. abun bagino sing srai srai saimang thai kai tini kong no salbrum brum sing wan su ni tong na mai Yes. jebro kai tini kong no salbrum brum wan su go bini life of bial hini nukziya pusok hini nukziya bemar hini keri Hallelujah. haleluya jeng kabang ma borok sungsani a wana mong sungsani kok na mong wan su lai meditate khai horsal ani life tam khainai thunani se kang wan su thinai tukna thampur phan wan su thinai maija pru wan su thinai ba bebak thangtani hintani wan su nai ani life tam khainai mo hai tam khainai kabang ma wana mong phiya ba orotam sa kai tini kong na horsal je bro wan su nai jaro bin ko te khai ni sa Amen. abun bagino phaji sing srai srai sing saimano jefrut sing sani kok na wan sung nai bukhabai mung phas phainai wana mung phan phainai Yes. bemar bu phainai Right. kirimu bu phainai abun bagino sing srai srai khaba sing sani kok na je sing wan su go sing sani kok na je sing meditate khlayo asno problem phainai te je sing kai tini kok na khnawo sirong go bukhau chuo apno wan su ga ko ya pisewo life black no slide jak mo black no mane hamsa jak black no bunslai juda Amen. Hallelujah. hallelujah Hallelujah. nadi kabang borono life changing he deba life change khaine ni kabang ya prisha lai phiya ba sing srai srai ke saimane nan soishoni life to totally change khai manai totally ni life no slide shugi mane abo Jisu Khristo simise Amen. Hallelujah. hallelujah Hallelujah. sing charo kabang ma nini rang ajiman bisini ni life no nang kaisa nini tongmong ba nini kaisa chumong nini je status nini kaisa abo kaham khlaiman phiya babu Swrapchani bagi phiya Kaitor je Jisu Khristo ni bising tike as slaijak mani kaitini ko je pura slaijago bebakno ni tongmong samong wansumong himong bebakno nini ketal ni thanai Hallelujah. tangi malai jeng ele bugun dugu 2 Corinthians chapter 5 verse 17 korok sa Kristo ay tansa ke borok ketalunggo Amen. kesam kemau itu ketal payu Amen. Hallelujah. abun bagino sing slide stay in time ak slide jamung a soy slide jamung a life changing mane abu bo jaga male Jisu Khristo simise Jisu Khristo be kereng mani bising ti simise ak slide jamung borni lamon do jago Hallelujah. tini kabang ma angrang ajkan kani life no change climate ini wan sulai jasrang kabang ajo asung bin tomung hamya karakter hamya kok samone abo sitra kok hamya ba kabang ma kok abo musanya kok obai kok rok salai apno salai jamu hamya soy nono salai manai soy nono akaham kugo toni manai abo Jisu Khristo simis Amen. Amen. abun bagino elemo saw jeffrey nang kubunu samai aku punya nak kiam abun bang jeffrey nang aku punya saimanai aku punya saimanai Jisu nang putu klainai te Jisu nang siani subrai ni ko sinai Jisu bai thangsang go kai kin mokol kaham go te mo thangja te Jisu bai thangsang go te jeffrey Jisu bai thangsang go borok ke talang go kesam kemau thang ani ni kesam tongmung ak kesam karakter ak kesam wansukma bebab kemau thang ke tal sokai abun bagine sing often srai srai sing tino anggiman mo jeffrey sing horsal kai ni kong wan su asorawo te chini life of problems zinjal kri
Hallelujah. Sing kaham ke wan sugu naidi problem furu pai sing sani kong no bisi wan sugu kabang ma borong na asau ba kabang ma sing sana te cinta nango kana tam khlai ani future tam khlai ani dol dok ba ani friend dok ba ani selai kabang ma rang aji tong mai kya ma hai khlai tong mai kya ang kum chi khlai ni oba hai ki sak sanok bui ba ke compare khlai mani ba gai tam khang wan mong khai tang dukho khai tang bukhabal mong khai tang awan bagi sing compare khlai thai kri ke bai sing belai ki morok puks sing belai ki ham tajak si sing belai ki tali ka kaham si Jisu Khristo bai kerengai sing belai ki kaham position ham tajak si Amen. Hallelujah. Amu sing saksana komjur saksana chukya oba hai chini Swrapchani bagi pan wan su tai kri tangi male chuk na habai bebak sing sani phan ani ya ko sa kani Jisu hai ka o sing sana rule khlai tamai sabo Jisu Khristo ka o Jisu ba sin ang keringsa bini ya ko si beba hake tam ni bagi sing wan nai ba Yes. abin bagi ni phaji sing wana ta kiri sefur sing sani kong no wan su go wana mu ne sefur kai ti ni kong no hor sal wan su go Tongthokma simise alai ja simise de aja gaute bial kiri sefur kai ti ni kong no wan su go